ngèrèng areng-sareng nojjhu dâ' Gebyar Tayub. Akhir kalabân salam, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin pamirsa sè padâ molja tor parjhughâ, sabellun acara tayub èkabidhi langkong dhimèn, mohon gendhing kepada Karawitan Rukun Karya, nyo'on gendhing Pancer Salendro Pathak Songgo. Hadirin pamirsa sè padâ molja, alhamdulillah, tèngghi. Sabellun acara tayub èkabidhi langkong dhimèn, mohon du'a restuèpon atas penyelenggara rokat Dhisa Jeddung. Dhâddhiyâ masyarakat sè aghuna bân amanah, dhâddhi masyarakat sè damai, dan Dhisa Jeddung dhâddhiyâ dhisa yang bersolawat. Ponapa rokat dhisa ka'dinto ma'nana? Dâ' na'-ana', dâ' ca-kanca, dâ' rèng seppo, sè èkoca'aghi rokat, ma'lè pangaro, lakona malè berkat. Alhamdulillah. Yuk, sebelum acara èngghi panèka nojjhu dâ' ka selendang sè kapèsan otabâ selendang sè pertama, nyo'on gendhing aya' talu nojjhu dâ' Bapak Kadis tersayang. Samangkèn penjung sè sarèyang tèbâ dâ' adhi'gu tersayang, èngghi panèka Kalèbun Jeddung. Bâ'na abâkkèna sapa, Lè'? Asrawi. Oh, Asrawi. Yuk, kepada Asrawi. Bergoyang-goyang, wih, bergoyang-goyang. Madhâ toron Asrawi bulâ abâkkèlana. Goyang lenggo, irama gendang. Cet. Oh. Sabellun acara èlangkong ini, bâjâr ghâllu bâkkèlna bâ'na, Lè'. Oh, bâjâr ghâllu, boh. Kalèbun. Ah, halo. Pèssèna aku sisa tebbuk. Boh, iyâ dinah bâgi bâ'na kabbhi, malè kèng. Anu, najâgâ pabânnya' duwâna malè tabur bi' Kalèbun Jeddung. Sakèng dimma sè mapolong èbuwân, ta' iyâ, kan? Ai, ta' tao kèya engko'. Èsellèp. Sellè' endâ'. Kalau panjer ta' mungkin èbuwân, sayang. Pasti sè mèra. Sè kacamata. Nah, sè kacamata. Sè bâ'na bârâmpa, wi? 100. Alhamdulillah, 100. Mon ngala' drebbhân bârâmpa amènggu rèya, Ka'? Ya, saarè jârèya ghunan. Ayo, lè'-kolè' bâjâr. Ah. Sè ghântheng bâjârin kèya, masa makè tarètan dhâddhi gelandang ta' èbâjâr? Yuk. Wah, bener kan? Yuk. Ya, bâ'na bâkkèl Pak Kalèbun tersayang ya. Ka'dinto, Pak Kalèbun. Bu Kalèbun ka'emma, Pak Kalèbun? Nèka kanto Mama Ngèrèng Bu Kalèbun, Mama Putra. Bu Kalèbun tersayang. Nèka sè èkoca' Kalèbun sareng Bu Kalèbun serasi. Bârâmma, Ka', ma' èkoca' serasi? Iyâ, serasi. Maksodda padâ patodda, ro. Padâ pasrana polè, Ka'. Bâ'na dhiyâ. Mater-poter abâ'na, Ka'. Duh, rèng ghântheng. Kalèbunter sayang. Sè molja Pa' Kalèbun Jhâtu. Malar moghâ dhiksa jhâttung ter-tettep rajâ. Pa' Kalèbunter sayang apèlèna ko' pondhuk kalè. Apèlè tello kalè bisa. Insyaallah sadhâjâ ra'yat Jhâttung bhâdhân kaulâ nètèbhâ anyo'ona yang akan datang tiga periode. Amin. Amin. Panjhennengngan ter-tekka'a ajhât. Dhilâ apolong sè molja mara. Mon anèka ollè Pa' Kalèbunter sayang sè molja, Bu Kalèbunter sayang èkoca' mamana putra. Dhisana ma' pon èrokat sè ghânthong. Dhisa Jhâttung ter-tettep bâjâ, jâ, jâ, jâ. Anèka tarètanna Basri, Lè', Bapa' Nur Jamil Tendhâng. Napè polè Abul Jamil, Lè', bâkkèl adu panitia. Jhâttung ter-tettep rajâ, ter-tettep rajâ. Mantep dhungana bhungana ra'yat Jhâttung, dhungan bhungana. Masennengnga Pa' Kalèbun Kusnadi sè èkoca' Pa' Kalèbunter sayang. Arapa ma' èkoca' Pa' Kalèbunter sayang? Arapa, Kak? Papa sayang mama, mama sayang papa. Oh, iya. Mamana putra mèsem malolo, marghâ pon essa sadhâjâ niyatta rèng molja. Anèka, Lè', Mas Olèna Sanjaya, èkoca' Pangèran Jhâttung, Lè'. Bilâ Ka' Basri nèko patati, Ka' Samudi kalambhi coklat, Ka' Hole. Baitur Rahman, anèka dhungana nyonyana. Anèka dhungan nyonyana. Kellar madâteng rukun karya, tantona Edi Suwandi, Kero. amèmpè, amèmpè ma' jâghâi. Mon pon kalèbun nyaman torè padâ ngastètè ra'yat. Mon pon nyaman torè jhâ' obâi, jhâ' obâi. Apel ghâlis, Lè', anèka ma' Sahriyanto. Anèka Pa' Aji Dimas, Lè', sè andi' taratas angèn. Apel Sahri. Anèka Pa' Apel Sahri Ipol. Along-polong labân bulâ. Pèssèna ghi' èsabâ'â sè ghânteng, sè ghi' Duh. La-bâlâna padâ ongghâ Pa' Kalèbun. Sadhâjâ ra'yat padâ èsto. Mamana Faiz. Anèka Pangèran Jhândhung. Om Riyono. Mamana Ida Polo Barbuna. Bilâ Abimanyong empat saudara. Faisal dâri Nong Potè. Anèka Faisal dâri Nong Potè. Pa' Apel Sahri. Anèka lè' pon padâ ngèrèm. Apel Malaka. Ayana Ilham ta' katinggalan Kartajaya. Nèka Mas Rile sè patah hati. Pangèran Jhândhung, Apel Malaka. Angèn, ponapa dâ-bâdâ ayana Ilham. Wa' Pa' Emif katowana, napè polè Pa' Nur Jamil. Apolonga lè' bân Pa' Apel Malaka molèna bulâ tako' kerrong. Haji Dimas. Apolonga bulâ bân dhika taratas angèn. Anèka mennang nomer tello'. Bosan, anèka taratas angèn. Sanonto lè' Jhândhung Ter'on. dhâddhi. Sennengnga tadâ' padâ, padâ, padâ. Ka' Asrawi. Hah? Ècapo' ana' buwâna Pak Kalèbun ta' lowang sè Pak Kalèbun, yâ. Mèkkèrè sèngko' mèrèng, buru.